ve tuˬ ve hk'aˬ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu taw teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'oˍ g'a yuˬ daꞈ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh g'a shaˍ le. Maꞈhtehˍ suhˍ 21 te leh 23. Maꞈhtehˍ suhˍ awˬ taw ehˉ 21 te leh 23. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw laiˉ g'aˇ, chaw yaˇ maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai loˬ tehꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ jaw peuˬ ve, g'a kaˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e teh taˍ le k'oˆ k'o, g'a taˍ peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi mehˉ k'ai puiˉ ve laˇ, maˇ heˆ k'o shonˇ k'ai puiˉ ve laˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ teˇ hpaˍ k'o, maˇ mehˉ k'ai puiˉ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a chehˇ ve, oˇ hk'e hk'a yuˬ paˍ k'aꞈ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ, mehˉ k'ai puiˉ, sho k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ leh, hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ tehˬ tehˬ sho k'ai puiˉ ve laˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui le dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Bon kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ le. Iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve naˉ le. Chaw haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve le. G'uiˬsha geh vuiˇ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ neˇ la ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na e la ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma ehˉ chi teˇ g'aˇ bon kanˉ te ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi hk'e te te k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ naˉ le, teˇ haˉ teˇ haˉ zuhꞈ maˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yehˬ shehˍ ma ehˉ chi, saˍ laꞈ ma ehˉ chi vuiˇ kuiˬ lo teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ aˉ hk'aw chehˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh, yehˬ hk'eun k'a hk'eun yehˬ kanˉ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e teˇ nyi le le le, yawˇ oˇ hk'e te leh teˇ haˉ teˇ haˉ zuhꞈ hpui hk'aw zeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve naˉ le yoˬ. Hk'a teˇ nyi k'awꞈ la naˉ k'oˆ leh tiˉ le, oˇ hk'e te g'a dawˇ mawˬ. Suh-oˬ leh naˍ, teꞈ-oˬ leh naˍ, teˇ pawˆ pawˆ k'o oˇ hk'e kaꞈ le, oˇ hk'e te dawˇ mawˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi ve a ciˉ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a guiˇ yaꞈ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh Saˍtanˍ chi ve a, yawˇ le teˇ nyi hk'e bon maˍ toˇ chehˇ leh, yawˇ awˬ hpawˇ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma ehˉ chi g'a kaˇ le. G'a kaˇ ve pa taw law, laꞈ haˉ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ le. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ naˉ hk'e kaꞈ awˬ tawˇ maˇ yaw piˇ, laꞈ k'awꞈ kaꞈ maˇ caˉ piˇ naˉ le. Te leh, committee awˬ hoˉ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ sheˉ la tuˬ ve ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ hpaˇ laˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Saˍ laꞈ ma ehˉ chi nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ ve le. K'awꞈ zuhˆ jaˇ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ mehˍ, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh cawˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ kaꞈ le. Yawˇ kaꞈ haˍ ve g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ Saˍtanˍ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ le. Saˍtanˍ oˇ ve chaw shehˆ g'aˇ suh, chaw shehˆ g'aˇ suh ve le. Teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh saˍ laꞈ ma ehˉ chi teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ nu ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ hpawˇ leh yawˇ awˬ hpawˇ geh guiˬ yaꞈ ve yaˇ miˇ yawˇ hui shehˆ g'aˇ yoˬ le. Te yawˇ hui shehˆ g'aˇ chi suh ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha chi le, co ha chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a chehˇ-oˬ. Saˍ laꞈ ma ehˉ ve co ha awˬ moꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw g'a k'ai ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma ehˉ ve co ha awˬ moꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw g'a k'ai ve, awˬ hpawˇ leh guiˇ yaꞈ ve yaˇ miˇ, hawˉ hk'a paˍ chi teˇ g'aˇ geh guiˇ yaꞈ ve yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a taˆ-e ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, ceuˬ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le lawˬ hkawˉ peuˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Aˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2 awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ te yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi awˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ taˍ ve, g'a taˍ ve laꞈ shawˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ yonˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo peꞈ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ leh, Eˇfeˇsuꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ 19 awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, hkuˉ te ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ le, co tiꞈ ha tiꞈ teꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh caˇ na nyi la ve, ngaˬ hui g'a mawˬ le. Maꞈhtehˍ 19 awˬ hk'aw lo hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ loꞈ-e gaˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te-oˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ loꞈ-e gaˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te-oˬ tehꞈ, chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Hk'e te leh, a piˉ nehˇ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ k'oꞈ e leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ca hawˇ baˬ le. Hawˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ le. G'a ve hpu hk'a peu-eˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ, hk'a yaˇ lawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca pehˬ piˇ le. Pehˬ piˇ peuˬ k'o, k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ geh teˇ geh kanˉ te-a k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hpu cawˬ maˇ jaˇ ve, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh le tawˆ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh le yawˇ maˇ chehˇ-oˬ naˉ le. Chi hk'e g'a mawˬ ve mehˍ le. Maꞈhtehˍ 19 awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi le. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ te leh, shu maˍ laˇ ve tiˉ taˇ cuˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu tawn chi teˇ tawn htaꞈ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiꞈ maˇ g'a. Laiˉ tawn ngaˬ hui awˬ lawn k'o, awˬ viˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve tehꞈ le. Awˬ viˇ teˇ paˉ tiˉ cawˬ ve maˇ pa taw, awˬ viˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˍkoˆ liꞈ 2 awˬ taw ehˉ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi-a le. Yaˍkoˆ liꞈ 2 awˬ taw ehˉ 26 awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ suh taˍ ve k'oˆ ve, chi hk'e g'a mawˬ le. Hk'e te leh, suh ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ 6 23 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a le. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e leˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, suh ve htaꞈ awˬ leh meuˇ le, suh ve awˬ hk'aw lo g'a ce loꞈ e tuˬ ve, teˇ hpawˇ lo g'a k'oˆ k'o, suh mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve naˉ le. Suh mvuhˇmiˬ, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a ce loꞈ e tuˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ le, suh ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ, suh ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve k'o, chi hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca g'aw nyi k'o, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˍsaˍfaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laˍsaˍfaˍ naˉ le, a teˇ nawˬ taˍ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Martin Luther k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ ve mawˇ htoꞈ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yonˍ ve pa taw tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shu ngaˬ hui g'aw taˉ ve awˬ na lo ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ le. Yonˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai tuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'o, moˬ naˆ hoꞈ g'a ce geh tuˬ ve chaw tehꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e paw ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi le, g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu tawn awˬ hk'aw leh le, nawˬ bon maˍ ve daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'e k'oˆ gaˇ ve, nawˬ kanˉ te ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve, neˇ haiˬ g'aꞈ tawˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve kanˇ paˆ cuˇ leh nawˬ hui neˇ haiˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ tawˇ ve bon teˇ hpaˍ maˍ taˍ ve le, daꞈ jaˇ. Hk'e kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o le, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a peuˬ ve htawˇ kaꞈ sho k'ai puiˉ ve laˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ leh maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ paw hk'a dehꞈ na leh le, nyi ma nuˇ nehˬ leh taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yaˇ yehˉ hk'e nyi ma maˇ pa k'o le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ maˇ chehˇ tcuh k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ keunˍ daꞈ tuˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ le. Co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 10 awˬ taw ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve laiˉ ceuˬ le, dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ 10 awˬ taw ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi sheˍ le, chi teˇ tawn kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ htaꞈ pa taw leh haiˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, kawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ leh, ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ leh, ka tiꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tehꞈ, oˇ hk'e le, teˇ hpawˇ k'o yuˬ suhˉ leh k'awꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ-a k'o, oˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, maˍ laˇ ve bon maˍ hk'aˇ le, nawˬ hui mawꞈ k'aw ceh tiˉ yawˆ yan maˇ hpehꞈ. Awˬ to nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yaˇ yehˇ hk'e nyi ma nehˬ leh taˍ leh, ngaˬ htaꞈ yawˆ yan leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve nyi ma shiˍ nawˬ peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ geh lo laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hkawˇ maˇ na leh, hk'a te gaˇ ve te leh a shaꞈ teꞈ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh gaˬ hk'aˇ maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ hk'a suh maˇ g'a leh, G'uiˬsha hkawˇ na leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.